agus dinta go maith Liam Morton. Scopas ús go deasa san Zach Moradi. Ríis de Warwickshire den cosint bha. Agus níos skill deas tá spáinteán san ag Shane Caulfield búilte deasa Joe Watson. Watson an imir ar fad an lán chulaí a go díal ar fad san ó David Carton. Beidir raibh smutlan tá leis. Agus ag glanta go deas se chuinis Cathal O'Donovan ha meacht ar tóir na Sliotar. Ríis de cosint bha ó muintear Warwickshire agus William Allen is a ghlana. Machach Craindíirsteach a lábh McGovern as é siúd a Lory O'Donnell. Búiltear ó wad ag siúd do O'Donnell agus is puc amach a bheith ann. Michael Cremin a feire san ré gáardach. Lapanarde na Kelvin McGee ach níocha sé Graimach Mader Sliotar sa Hovernaimse sé é ar an tarníireach. Ach ruch das crutha timpeall na Sliotar agus beag James Connors a chatham isteach. Kieran Boxwell a chuig isteach ach níocha sé I bhuaile agus níos Ross idir O'Donovan agus Thomas Kelly. Ó Kelly a bhuaig an Ross. As glantamach. Glúin tucha ag Liam Morton an son de Paul Uniakis níor chásta Morton bheith cuaramach bhí sé sin ábhrín dain téireach. Tá Liam Watson tríos tachtamach ó lán hasach an tuairt fé puc saorsa. Congrucht an Dave Líne, timpeall lár na Páirce. Rá puc saor friste bhí aige. Agus an féad leis Warwickshire chuir chun chin den chéad bhelt ní bheith bhuaite go hall nar fad aige go bhfuil sí crín. An baist an ár Hawkeye stáilm. Nú ar fóríl níl muir. Ó chínta a féin nach ar deir báir a sé trééis rá go níimi sin. Ar fóríl a banú bhfuil mechtnar de staire neidir an chóir a ceartú sáitige gur Hawkeye. As an réitóir I feirr an Scoileán thuas. Chúine idir Seastaní Hógáin agus staid an chanánú an Davran inis agus cíimine sanna ní faointe bhí ann. Ba ní gné cinnteach ar fad tháinig Hawkeye chun sin na hábháil. Molói a bhuaile fadar a ríist is a sé fáilt anna ad leis na puc na machsan ha gael láidir an sa Páirc Chrócaigh. Dinta go deas na son ag Ian Dwyer ach ní bin an pass be fear de John Collins. Agus inis Liam Morton machchan cín pass láimh deasach a ríist ar a Paul Uniacki ach lán suas. Ach bhí bhíal an bhantáiste an imirt. Agus amach le Pádraig O'Donnell go dísa sa chluithe ná rire. Is idir Liam Watson is Pádraig O'Donnell. Agus bin skill deasa Paul Uniacki chun stop a chur leis an nún suí. Mar bhí ag Watson sin puc saor sfuideamach ag O'Donnell go dísa agus díreach mar an ggéine le Watson mithe ar chléas ar fóríl. Agus beag ar Leitrim ná ríor bheith tapú gach ile deis a aimsíonn siad. Rian le Warwickshire scór móráid na cluichí ar fad. Ach a Leitrim dún go maith féin Sliotar ard. Agus a ríist eile Liam Morton. Ach sí bhúilte harsin Dave Líne agus cíimiid an dáir an chur brúma ar an taobh bhfuil seirbh na Sliotar. Agus cruthín sé sin botúin beaga gan áras. Ní an levéil sa ní an snas céanna ar an buile
John Collins chun tuairt fé. Puck slasa anna bha búilte stacha gags macha lína das rite Kelvin McGee níta sé smacht a chur an slitter agus puck sé réile búilte Leitrim sa anna fosin tar fad dinta I Conor Byrne ó ríis deile héananas David Carton dinmh go díal ó nimmert a chur stop le Liam Watson agus Conor Byrne ag Croke san amach sias an slitter ardach. Glanta ag Byrne héin suas agus an bháil fad a Cathal Donovan na Ferris Lou dimig an áirde agus sé tháinig an nuacht leis an slitter agus pointe deas aimsí geisiú san chéad pointe ó nimmert feiceagain in rá nómach de agus sé Cathal Donovan a scoráilí sin sé go dtíad fecha sa mecht an áirde níor chuig éine an áirde leis agus sé tháinig an nuacht leis an slitter is ag síochna go deas. Puck amach Garrett a chur Collins faoi bhrú ach John Collins go maith ná riire. Ní bheith sé rómhaíocht a Michael Cremin a chur fé Nirtson brú. Collins a gíre home go tappaig. Sé búilte deas níos an féidir le Conor Robbins íoch maith a stig. Dinta go deas aige an Liam Watson a tacht amach. Piocas suas níl an tarnaíoch nílach an airde Watson. Agus Leitrim cumad súil géir siúdach de fioc. David Carton Glandon Vera Shindar le James Connors agus puck séiristeach mar se ag deis ag Liam Watson pointe Conor O'Donovan a raggart láireach bán come on Brister David Carton Liam Watson count the vine or move Rá cheann thar sin dras ná, sin an tíú cheann thar sin dras ná. Agus Warwickshire tréis na pointí ar fad áit ó fucking na saoire. Puck amach eile anna ada ó Declan Malloy. Agus neadúid sé tríd Colin Morton aimsiú, agus seo é Morton is tacht tríd. Chrócaigh dinta siad rastí ó Donovan pointe bhain aimsí gar taobh clé about sa. Agus tá Michael Cremrag in imisí ar dhéiseach am de mecht an áir de staid ar ríis go dtí Hawkeye. Agus Cathal Donovan íonse go maith. Bhí fearr taobh istigdach bharta sé mecht. Is tuairt fé faointe hain. Can éad nach ninach sé ní an faointe úntach go scoráilte roint nómtaí ó hin. Agus cadla déir Hawkeye, déir sé go pointe bhíanam. Agus Cathal O'Donovan mar se rá pointe as i chéile aimsí géisiúd. Rá pointe ag Páirc O'Donnell mar se rá pointe ag Cathal O'Donovan Cathal. Mar a bheachtaréis céir pointe aimsiú a chur an Lory Meagher. Go dtí sam líana. John Collins has seanna eálas a chléir pass láimh deas. Amach ag ag Conor Robbins as Robbins. Ach Declan Malloy, bra frist as a ríist an na chosintó. David Carton stop a chur le glúiseach Liam Watson. Droch builean san ó Carl McDermott captain na fórne. Agus tomáinte an eis go láidir ó Donnacha Kennedy. Agus fragra deas ó Kennedy and son. Agus dragar sé botún McDermott go deas. As captain na fórne a chomáint ísisiil thar sé dras ná. An áir le Colin Morton nach níochtach sé. Aimsiú agus puck sé ar géilte é chial dara. Nunithe, ceann amach. Tarringt scuilte róin is an bhíann ó muintir Leitrim. Agus Collins a ríist eile chun tuairt féin puck séir. Neadar an domáin sé staach Liam Watson has spás fáca sa chóir amach se go ddíireach se chuin Watson. Freabann slitter ón a lappa sé glant amach ag Conor Byrne a ríist eile. O'Donnell a lorug. Dean Brún amach de lámh bháin chun na slitter ach machtú ach níor fiocht sé suasa. O'Donnell. Ag se chuin McGavran á búilte staach go deas aige. Náir le Moradi a stáile mas é an taobh deas agus pointe úntach eile aimsithe ag Leitrim agus binné
Zach Moradi. Chéadar Iraq Imert Páirc Chrócaigh stocha Crev Lory Meagher ach go háirthe. Cremen á bhuaile fada agus McGovern féidir sí amachú is féidir seochuin McGovern. Búilteach go isce Lory O'Donnell ach den lechrúcáil Morton na gúsáid a thuirt. Bhuaile meall a chuirda ag seochuin Moradi a ríist ar a taobh chlé ach craindir steach a lábha Cremen bhuailte go deasca siúd. Ach ní éadach na Warwickshire amachú bine Emmet na céibh bouta Ilan Anna Yakra ar fada son ó Kevin McGrath mach le Cremen ag dinta go deasa Cremen ag seochuin inis Michael O'Regan. Tamáinte amach ag O'Regan is é Lurug Poluniaki ach ríiste Morton a bhuachan. Seochuin Colin Morton Ilan Géir smaile muintir Leitrim agus an áard leis an Blackbán agus Leitrim a hágim a go maihansa agus iad mé a puinte chun cín Colin Morton a ríist den go díal ar fad ar an nachad slaat a gúsáid den neachtas a tuirt go díal ar fad. Agus trúir difriúil har trééis scoráid a Leitrim sa chluithe go díosa agus a ríist brise buite bhfuil chá lábhar an gomáin dinta go deasa go Donovan ach níoach sé bhuaile go O'Donnell bhí réisteach sa chuoine. John Collins tacht trasnach an íochlanna suas trasnach ag Thomas Kelly leabhlacáilta go Donovan ríist O'Donovan is Morton in anna bhahansan ar nachad slam. Kennedy a bhuaile ísle ar Watson ach a ríist eile Leitrim thordaí amach na gartáibh agus seochuinis Moradi is O'Regan Moradi a bhuaigh ach din dhéon O'Regan go díalaí sin nach lana suas sa glanta amach aige glanta Harrison Dave líne agus a rudaí amach go maith de Leitrim ní goch nóma déag agus cuma bhathartha a Warwickshire trééis bheithan sa hana do bhuad ar chun Lory Meagher 2013 gach cluthe buailte I mblianacha agus gan áras bhíidir taobh hir a gcuine Leitrim nuair a bhuailir le chéile. I Páirc na hÉireann bouta cethir de Lory Meagher droch puc slasa craindeirste a lábha Poluniaki ha machrún taobh líne ag glanta amach aige siúd. Droch trascairt an son ach é bhuailte ag Ian Dwyer Mashir. Ní léine stig ag Warwickshire nachar agus dinta go deasa ag Vincent McDermott tacht amach agus puc sé ar buaite ríiste le Leitrim agus inis tá smutan struchtúr caiilte ag Warwickshire ar Imert a Liam Watson tríos tacht amach ó lánta sachas léir go dastíútha siúd a chur an siad a cíimid a ríist had go dtíorcha hála agus leisciúil ó Kieran Boxwell an áír a dágse Román sa tlí is de leigse Kevin McGrath ní thug sé aon ráhile le Connors ach an foxéir a bhrunna agus sé Conor Byrne an tuairt fé. Buailte go láidir aige buailte mí sin sé Meitheamh. Cremen tógant a chuideama agus beg Leitrim anna hásta leis an daspáanta sa chluithe go díosa haid go maith pen buc amach a buachant na bristíocha. Cremen a Lurug Watson fanan Watson híos ach níor gád amach an áirde mar dimig Liam Morton an áirde ach drochfuil agus an taobh cléad a Leitrim á ligan sios a ríiste leis an siúna tathúbáta ghuiine tríis. Imróí Leitrim tuair droch bhuiile den stitar leis an taobh clé Dwyer a sé gimach go maith agus puc sé ar deas buaitige dá hain. Chaise hana hapaig ar fad agus tarníocha gheansaí dá bhar son. Agus Liam Watson is an chóngrach an Dave líne.
Búilte go deas a ríiste agus an áid leis an bratbán agus bin an na foxéir fad ó Liam Watson in an dhéir ar fad ach chuirsí sin puinte bháin ar na fáine. Puinte bháin ó nimmert aimseag Warwickshire chuig rísnas bin puinte Donnacha Kennedy. A ché búilteisteach go deas seo dain téirech ach Conor a rís tá siar. Nis, Piochasús go deas ag Robbins isteach ar maid a Croke deas tá dain téirech trasna Dwyer á Lorug. Haringí sé scuite Piochasús go deas aige. Casan sé, búil sé sa bháin mai Conor a rís deile. Os fé le Leitrim í seo a gháin amach. Go chéine timppla sé a ruch beag treis crothú. Siar an son na Joe McGee ach níach sé a smachtú. Bhuiile deas fight agus an cumán caiilteigh McGee agus amach inis le Leitrim sung sa bhrán fighte nach níach an réitóra. Sé an Caulfield a Lorug ón slitar búilteige. Agus bhí anna dheis ar fad ag Warwickshire an son. Do bhaineidir an slitar go deas ó Declan Malloy. Deis san na chéibh out a háinte trasna dro Dwyer treis fé gimar go díal Warwickshire an díirech an son Chrócaigh má dint there. Ag Vincent McDermott búilte go tapig trasna a dro Shane Caulfield agus Caulfield a chur Harrison drasnán agus na fáinne ar chó scór agus anna immert a Warwickshire le trí nóm den nuas na fáinne Páirc an eis ar chó scór. Malloy a Lorug Colm Morton amach den áir de choríis deile níach sé íach machtú glantamach ag ó Regan agus níos sé mór dítum fáid scríte búisteach go dain téirech an so go dtí úniaci aníach sí machtú íon téirech íach machtú nas chuige héin na láb a bháin agus Conor Byrne tamáinte fada a Lorug O'Donnell Níl O'Donnell treis láb chuir an slitar an nimmert oscailte go fáil tróna agus níos fearr ó Warwickshire iad a chur sríonn le éificht Morton sa chluithe le roinnt nó tíon nuas. Agus cad é cinenne James Connors se chaní chafisteach stáilm. Garvan a bhuailí ach híann san ó Regan tamáint count síos aige as puc sé ar búirteige siúd. Gine Zach Moradi a stáilm as Collins a ríist gíre hóm go tapig a chaí Liam Watson here and son as a sé rá am chun tuairt féim a héin a sé ar an nahat slat héin a sé hóm go tapig búilteige íseach droch ceann ar fád ó Watson deach John Collins le tréis sé sinna inmh cé aige atá an slitar ruch eile agus daoine tarach ar an slitar lena bhróig ach siad Leitrim a géilean puc séir deach sí sin bheith tréis meach a Leitrim nó do Warwickshire cíimhin sa cumán caiilte Conor Robbins agus nadidir beidir gúsáid cumán isteach a taobh Kieran Boxall beidir bin fenar an puc séir an ré láidir go masa Páirc Chrócaigh déirnig go sé a cabhrúla Liam Watson is an puc séirsa bhí an ré a casa Páirc Chrócaigh go háir necha sin hill i tamáinte go hísile ige agus a go háil ar fád ó Liam Watson hísile agus crín Harrison drasnán agus ní chéad báta tróna Warwickshire curach an cín ag Liam Watson. Se chuoin an áir a Colm Morton a ríist hiiciil Leitrim agus Warwickshire cá sí me hábút seach dain téirech a ríist eile Páirc O'Donnell níta sé an slitar a bhuachant ó scóir Dean Brún agus Brún den job maithson ar O'Donnell búilteach fada aige agus Conor Byrne ha gimmar go díal ar fada gibhar sé
sa glanta macha ge siúd. Moradi agus a ríis deile brún a bhuan an sliotar. So an gomnuach sa Roma chneacha Connorza. Ríis na chéads bhuile ag Liam Morton a scuile sias as Collins tacht amach McGovern a chuir stop le siúd. Peocasús go deas buaile tucha. Siar go O'Donovan. Blocálta ó Regan a géireach machtú ní féad leis. Kelvin McGee anada amach ó na chuoine hénta luas ag McGee. Mac trí de láir taobh das. Tite sé seo yes. Agus isteach go bra frist ag Declan Malloy. Agus an réitúir sé den adóg. I'm roar híos sínta mar se beag an sliotar ag Warwickshire. Agus sus don dá éan na niis. Sinna Clement connif go sé chin deag de faointí aimsige. Curran Lory Meagher go dísa a cha sé gimmart an na hóngracht a bhaid a héin na neamh ní mór an deisna scorála treis bheith an éachar. Chrócaigh go gard a ríist ag Warwickshire. Búilte siar ag Conor Robbins. Ríist eile anmh rú a chur ag Leitrim ar an taobh go tuairt féin buinte bei Boxwell a bheann na Bautasán. Nis Moradi féidir sí machtú. Peocasús go deas agas an cumán cailte ag O'Regan. Trasna Lee Carton, David Carton anada amach ó lán chulaí a sé leanúint Liam Watson. Agus in sliotar cailte ge Harrison Dave líne. Agus John Collins a cuma bhíoch an pórdach ar hallasan neadar with sé rá gáda tacht an Páirc nó go brog an nua uig nó go rud éigent crasta. Agus sus elegant a sé méad an Páirc mar sé chearc go bhí an puck sleasa se an réiteoir rá le Warwickshire hógan go tapig. Agus onadaí tacht ar an Páirc neadúil astú full a chaim roir díochtréis é luaisteach ar an Páirc. Again chortha mithe náid na faic. Sinna go bheith Colm McBride hastig an áit John Collins agus is onadaí sealadach a hán ag Seochain McGee chuir sé an ceann deirí go thug sé fé Garrett agus pás láh a búilte just ábharín róada ó McGee sé glant amach ní bhuaigh Moradi an Ross so cé go tímh aníireacht mar chutha. Sé William Allen buailte fadaige siúd agus óbharnar cmadach a stig an sliotar. Ach búilte róad an áíre agus béidir go meiste treis bheith níos fearrasí bhuaileisteach íseal in de ró an lántasach an iondaí a meachta gur a faointe héin. Agus John Collins treis fill ar an Páirc. Caitheadh go raibh foiil tite mar chuis agus Seochain McGee is McGee a ríis deile agus O'Regan a glanna suasca deasach brú a chur ag McGovern air sinna David McGovern. John Collins a sé go bra a ríis sé glanta amach aige cé a bhuaigh sé Kevin McGrath a bhuan ach ní féidir sí machtú an chéad báilta níos é Richie de Lár a fearr taobh stigda. Pas láha tucha aige go crín go Carton a chu ríis Warwickshire den go maith í bhuachint agus Liam Watson is. Éimir má lá na Páirc Nummacha céim an tócha ag Liam Watson ábharín Crócaigh ó Conor ar Watson agus
And you're Schlitter, Chrócaigh and Keane Connors. Agus Watson v Bert. You're a stop of her lesh. Keinte came in the Chrócaigh get. The Hanas na Command Squeal in the Raitorish and Emerson Smile Raitori. Command Squeal lesh and Emert. Agus O'Donnell Marsha Deshige. A Shiu Fleint I'm Shoe the Foxair. Action Goodyear Papa Dintiga. Max na Forna Curher Ho score Ego O'Donnell. John Collins, Machias agus Keinte Bruce of round Collins agus big pucks there again. Agus Watson, Huntworth Fay. Agus Liam Watson. Yeah, pucks there Vine. Curher for real again Tronona. Cui Keen Cur Harrison Drasnana again. Nishasha Fadamach. You're a Hawkeye side Gurren. Pucks there down the Viga. Nach more fad Kane on the den Páirc. Comes mar Hainchy Sure, Agus Hainchy, Craig a Harrison Drasna on the reach. Agus not on the has sponsors the fucking of Sarah Eshkin to go O'Donnell, Agus Liam Watson, Tronona Páirc Chrócaigh. As Calnella I'm Shake Watson the Hain. Shane Caulfield and Tain Arel in Warwickshire Trish. Score I'm Shoe Action and Tain Point on Nimmer time Shake Warwickshire few. Smach the good Jasonson. Say Builte go Hishel. Horistel on Head Buile. A legend Pauluniaki Shias agus Shin and Scale. Van da Aaron or on Head Buile son. Shin die Friecht idir Forne. Craig na Hair and Fuin. On Head Buile son. As Verdi Machtu se Hurstach. The lot of whole topics gefeid let tung to in Lahek son se vrest het heen. Stitter Lanamach no toert fe de score heen. Builte Susan Tavline Connor Byrne. Ag Lurg Morton agus na Machi Shintrish ve Creen Gevi Morton os Chora Chéile Chóric. Ach, ní raibh sí Creen agus Harrison Tavline agus puck Stasile vegan. Warwickshire, an sé Thomas Kelly. Fair Aaron go bra. Na bhí chun tuairt féach Liam Watson is a chuig sé mach lár na Páirce. A sé gíre canarach na hasmáin agus smach the hóga dear an gluthe. A sé Morton a bhí os chóir. Arach, puck sé relegate ag Liam Morton i bhrechoch. Nís fear o Watson and Boutson's count das buit to get draw Connor. Robbins. Is an pass law the draw Dwyer gan hours fi in Desher void to get shoot. Count Shias to get came in the Chrócaigh. Ach an Schlitter kite dogs in his shuffling him David Carton David Carton I give her a 3. Agus Connor Byrne I give her a hook. I give her a hand of her fad. The Leitrim and Knav drum son. Gur stop le scata unsathe Warwickshire. Tapu Desh nor a dinter and droch head Buile high down. Morton a bhóchad Ilin here get shoot Bucalún tocht take Thomas Kelly shoot. Down over it! Fiocca Suas ní féad leis. Carl McDermott gira Fiocca Suas ní féad leis shoot. Kennedy is stoppa. Há lá ver an gomán glanta Harris a húlan again. Agus nish Ross idir Robbins agus James Clancy. Sé Clancy a bhuan. Nish an féidir Ri Harris Collins is féidir. Collins left Chrócaigh then Scott Clancy ar a carn agus puinte the whole fire Lord Páirc James Clancy. Ín sé go díal an sticker a bhuachan. Ó glan amach donach Kenny chéad bauta. Agus an nígam Chrócaigh ó Collins. Chríoch na sé I go deas. Harris an Drasna an. We did now put different sorts of head lags in rocker lead carrot nom it's a fresh.
agus Zach Moradi, Quinta going out, Suckla again, pass live at Trasna again, in row Vincent McDermott. Agus puck say relegated. Agus is sé Páirc go Donald good fós if nacht le láv a chur an slitter a nimmer duskelte. Agus deise get siúd Cheathrú faointe I'm siúd a héin ó fuck sé nis a sé díreach lá an na Páirce. Sé in na rinne bhúilte go háir de ge. Agus an bhuiile tucha geil an slitter son agus a go háin ar fada go Donald. Agus Leitrim curtha chun pusa go rí stelle ag Páirc go Donald. Cíimide sa mutha lár na Páirce bra bug bhuiile úntach tucha geil an slitter. Deisiúntach a Carlo Donovan slitas nach machtúach níetach sé agus siochún Warwickshire an únsaí Canterburn amach siar géirí sin nach lan amach níetach sé an chéadíocht a chu ríist an chéad buile san na dúspáir ó Robbins agus an son ó McGrath hí an táile McGrath leis an náí a fiocasús ó Donovan I réisteach sa trách agus bhí rialamh an táiste an immert cínte Gramú Ísio timpeall Manáil Gramú ár de cheartta marrá ó Kieran Boxwell agus amach Leo Donald a ríist ar a cíimiid an sanna an a bhug ar fadach cumad an téir churtha. Bhí O'Donnell sa faiste céine ó chéanamh an méid an tura céine againn ón faiste céine. Bhúilte go háir de ge agus bhfuil sé sásta atá sé sudairisteach le bra sásta leis féin. Puinte le ní mórán dintó nimmert aige a cha sé tríos bheith crín ar fad ón na focan na séire. Agus bún an immert Derek bhún chéad le agus bhá Leitrim tríos bheith goma sa leas a go háir féin mrise agus a glána suas a botúin Warwickshire go mar riir sé. Páirc go Donald an difríocht na focan na séire agus an dá ar na réisteach. É dro an seomraí festas an rudí a chur na gceart agus muintear Leitrim a chós sásta í chéad bouta dóibh fear ar a thománaithe I Páirc go Chrócaigh. Agus an chluithe tainmh a feice gin gidísa botúna ina bheith an dá ar ach siad Leitrim ach an tosaigh ansa ag le hama I dethe hochtas beag míne libh a ríis le gur an cairna le ag gceannt nómatí mar se fannaí le ansa ar líne.
agus fáilte national sogur an Páirc le the churn Lory Meagher agus siad Leitrim hachan tosaigh le 2 pointe le hamad 10 ach gan áras nar bhuailean dáireann sa le chéile about the car the churn Lory Meagher níos luas a bhíon bhí Leitrim chun cín héana 7 le 8 pointe le hama ach le baidí ó Ian Dwyer agus Paulúni Aki le Warwickshire an bua 2-10 le héan a héan 10 Hastóig ó Leitrim a chinú nach darlín sé sin gur féad le ché chun amán a riamh á bhuachaint sa thuirte bhaile agus bheith anna thora go dóibh do bhétarí sé sinne. Liam Watson tasú lá na Páirc a ríis tinneog. Is é caitisteach ag James Connors ach siad Leitrim a hagan machas sin stitar agus bhí anna thuas sin chéad le acu le puck séir leistigh den nóm ag O'Donnell ag siúchain Zach Moradi puinte bháin aimim sa chuige dís dain seach titan sé mé bháid agus glanach cremna machar fád agus cínte puck séir bhí son cheapad agus Chrócaigh a son dinta istíigh agus Zach Moradi Hóbar na airig leis puinte aimim siúda agus faoiéire puck séir le chans címuid an suthe agus an áirde le cremen agus béidir raibh ceartaigh an réiteach an cumar cínte gur sá thairis an líne agus an tá darug le Warwickshire mar héal ar baid is I chéad nómad don tarna le. John Collins a dréis bhean eáil sa chluig go dísa bhuaile suas a Joe Caulfield daim si puinte bháin sa chluig go dísa agus é buitige pas láha lagíirech ná riire pas dasan son ó Boxwell áfach agus bhfuil puinte aimim sé go Niaki do héin Níl Meagher yes níos fearr ó Warwickshire a crothú deisean do féin rud a fuair ar dachar le duine sa chéad le agus anna chuma an ngortan sa Páirc a Chrócaigh Malóid bhí seo bhuaile anáda sa chéad le agus sé nach mór fáilte fad cénas tarn leach Collins a hanna bhar fad féin slitaráard agus Uniaki smachtathe gethar an carú báta as é buaite seo cán Dasadro Robbins an fé leis an slitrach mád istig chu connif timppla air sí an cléimar connif anna bhar fad is rás a bheith an sa idir Watson agus Morton agus sé Watson a bhuaig bé bachlaí riad an vantáiste an immert agus neachan réit ar éon vantáiste cé go raibh Robbins díreach ar póir a fiocha suas agus beag deis mar seag Watson a 7 buint aimimsiúd a héin dírechan son agus cínte cinenne ceartógin réit ar Cathal O'Donovan bhuiile róláidir ige ar Watson sé hí aimimse ige go dísa chun barna de faointe bháin na chuidir in na fórne agus mai leis an slua beagaí sin agus an bratbán meach an áirde agus Watson cumad Warwickshire sa chluthe le puinte le fuc séir tá cuma Warwickshire go bhéit a dhís léascé an bhálta agus cúpla puint ní chéile aimimsiú Botúin beaga dhéanamh agus siúchain Morton trasna Joe Rihard agus Countdown Chair agus Moradi go chéine seasa bhar an slitar beaga géine sosa slitar O'Donnell chéad báta go sé tréis cumán nach chuir le slitar san immert agus buile feite ige sé sínte sé glanta amach ag Donnacha Kennedy Donnacha aimimsig faointe sa chéad le Calvin McGee tite a ríist agus obair chrúig a dhéanamh ag McGee ní mórán tréis meachta garta an áíre agus beag deis eile ag cé eile ach Liam Watson na fórne chuir ar chó scór Tá tréis sé bhar chó scór 7 báta hen 2-2 3-3 car sé 7-8 a mé míid ar 10-10 is
Cap muid Leitrim G Mac there, yes, agus Tom Basht, mar sean tarna cawn Corhamú ag Watson. As Leitrim fós chan cín agus níor chásar taistas le chluhin is Warwickshire ha tachlin cín sa lesa. Agus ag buachan na bristíocha agus ag glána suasas. Dinig Malai Iirecht Colin Morton aimsú leis an buca machsa. Dime sé I dro McGovern náit glanta Gadasa Kennedy. Agus an bháil a chalig Dwyer a taobh chlé. Achtain sé méil a bháid a bhí rial vantáiste an immert Dwyer. Fuil beag Dasa immert agad a hain. Ag buachan déin. Slittar slach a titan timp na háite. Agus puc sé buit aige hímrin sa díorchan san cadach siire. Agus da bhúid sin slittar róí seil sin fáin ar sé láidre gáhin. Níor van Corhamíocht de gart aige. Cawn ní sé go da Watson an bautasa. Jan brú ar a chuis das, teintach an tosaig. Agus an áir leis an bratbán agus puint eiles ha mid ar chóscóir is mar sé 10-10 le trochan óm le macht. As ní mór an treis fa adra an achar. Malai a Laura Colin Morton an bautasa. Over na raig leis íoch machtú agus a ríist puc séir eile géite ag Leitrim. Agus haid I géile scata puc na séir sa tarna leach droch ceann Páirc Croke. Isteach a lábh Clancy's Clancy. A Laura go Donald a ríist O'Donnell. Buach éir a drone Schlitter. Níl treis mórán áit as O'Donnell. Stigan san tróna. Táid gan áir treis mórán áit wig ó na chucan na séire. Dask. Bhín smachtú Dasa an Schlitter. Rial vantáiste an immert bin é Páirc. Ach an níor mór an de vantáiste an cé go thugam réit ar deiste tuairt fé scór. Agus puc sé réile bheith an de Liam Watson ach doch machtig Páirc é sin go slacht for ar fad. Ach a ríis beag imróí Leitrim dímách an ar ire go dána gin Schlitter san amach a bhd éire ó frist ón lína lánta sach bheití sé súid le ábhrí níos mó troda ó na tosathe. Ná mar chnochad ar rein secondío hin. Brú ríiste an chos deaschan é chur chuin cín. Agus bratbán náir de ríiste legus 8 de chuintí ag Liam Watson sa chluthe go dtí sa dairigh leis 7 buinte aimsiú I gine Leitrim about the cahar de Lory Meagher. Ní léon chéann ón immert go dtí agus a ríiste le Warwickshire a hagan an nuas leis an Schlitter agus fiúin an tarnaíocht siad son a hábhuachaint. Warwickshire dinu go ma ó lehama bhd éir níos mó an sellibhar Schlitter aimse acu. Agus a ríiste le seo leo amach Caulfield a lorug Ca sé Ross na seo McGovern amach leis Dinta go deas ní hé McGovern ach McGrath tán Siar go dtí McGovern is ar a thaobh chlé ach raig sí sin ar dheise stáilm agus níos fearr ó Leitrim tríd ar níos fearr chun Schlitter san a bhuachaint. Kremen and Machtadro Caulfield. Agus dog McGrath Páirc Uniacki á bhuaile ach ríist nuair fóríl agus deisnis a churamú ag an dáireann agus dóchaid fáilte á bhín tréachta. Páirc mór sé Páirc Croke chun rian am mohanis ach gan áras brúar na himróí sa chomá chu him óbhúr dáibh sethe agus an neart léir ag Morton agus tí cur a Harrison le snán aige
Níl chlé agus mór a trúas an maríonn sé go díal ar fad dúsáid sé nirt go hanamh ar fad tíimid an sothe lappa an áirde an nuachta se agus dechar na pointí san aimsiú thar do ghúil nó nach bhain tú tréis tú héin a chocrú i gceart. Songs a round fighte ach an réitear sás a scuil leis an immert. Watson a fiocas ús go deas leis Watson í ré lú Hairstein a rial an táist an immert buiteach an cín aige ar an buntáist a hart Winiaki mach an cín dá gimig an 2 second agus níos puc séir amach agus anna chosint ar fad a son ó Lory Leitrim agus burn is a lorg den éig an tebhstig lorg Moradi ach é builteó a ríiste bhfuil ní réitear sás scuil leis nimne se spás ag Moradi a fiocas ús go deas aige Ian anna dhéar a fad le na taobh chlé agus stocha droch cinne is muidir Páirc siar air ach níor mórán chair timppla ar deach sé béir tréis í chuir trasna an bháide ach í spás ag Moradi béide go meiste tréis fe níos frasí thuirt chun cín cúpla méad ar eile burn amach an áirde agus í dlur go Donal a ríist Martin níta sé láb chuir leis an slitar anna chosint ó William Allen agus ruc eile gin John Collins agus puc sé eile buaigh John Collins da hain agus sé Liam Watson ach an í hógant agus inis bhfuil Watson chéim bhúlisteach na cuiní ha spás sa dá chuine agus a Conor Robbins ar imam na Cearnáige Watson go maith laistigh dá le hain a se chan tuairt fé ha cabhair na gaoithe bhúilte go háir de ige agus a cumann amach ar an boxersan agus anna faointe ar fad an aimse ag Liam Watson agus de réir a chéile inis cíimiid Warwickshire a Páirc leo agus is rá faointe chur idir na fórneacha agus Collins a ríiste buachint an puc amach rá cín de faointí an immert a aimsethe ag Warwickshire sa chluthe 8 cín 9 cín de faointí is aimsethe ag Watson an fucan na séire agus immert bhain sa hir ó Clement Cuniff pas láh daintéir trasanna í burn a Leitrim daintéir an sa Piúcha suas ag Dwyer siar le siút builte go taphaig agus pointe úntaach ar fad Dwyer is déanamh an obair chruaig agus do bhúilte é sin go hála nesadro cáfií le sin an tarna faointe aimse cáfií le haon tróna agus a gleach na súil in is ha Warwickshire tréis meach 3 cín le faointí chuntasaigh Donovan a gira fiúcha suasach tomáin de Harris an Dave Lean agus puc slasa go Warwickshire agus is fuaile muintir Leitrim a tréis tactisteach an cinenne san agus fiarnis muirtaobh líderá go leor Leitrim agus ó cáfield a scráil an pointe a bhuail an slitar Harris an líne Donovan á bhuaile go deas Morton amach an áirdeach níotar sé achmachtú ba bhar sár chosint William Allen ag seo Liam Watson dún sé an rud ceart a gcónaí hir an son agus an puc séir buaiteige agus muintir Warwickshire inis muoín áir de chuntas cíimiid an sathe gur stop le nach luiseach is cliste ó Watson chumáid sé siúd Grimer a cumán mo gabharn agus do bhuaigh sé an puc séir do hain
bhúilte suas na Cleháin ag Watson sé lorug Robbins ach níach Robbins íoch madisteach agus puc amach bheith an do maráin is ní chástáirín dehhéir fnachtar an slittar amach ón mála as go náir spós a tachtan sa tróna Nicky Racker láir bhacha a cuairdaigh ar dúire Síos le smáil le gin díomhan sa tróna chur Lory Meagher chur Nicky Racker agus an chur Christy Ring níos déanaí agus an chéad an daí taisteach an Páirc McDermott Meitheamh Ciúmid an son Carl McDermott Meitheamh an Páirc de Leitrim bhfuilte amach fada agus an gháil ar fad an son Meitheamh McCabe as count das búteach an cíine dro Dwyer Cumán garú sáiteach an í fiocas suas éilen das a gorúnaí aci agus puinte don chéad scoth an son ó Paulúnaí aci anna skill léirithe Meitheamh McCabe is smachú dús bair san Dwyer aim siú agus cho fhathúil ó Dwyer I bhú siar bhí an fear a bhí an áit níos fear Ní léon faointe aimsethe ag Leitrim Sathairn le go díosa agus puc sé eile géilte chu ar Liam Watson agus a smut an smacht a chailúint ag imreoirí Leitrime agus an chluthasa is sleanúhatha sé seo díreach cad a hála dóibh a bouta cethir de chur an Lory Meagher a gcuine ar Warwickshire roinn 16 ó hin agus carta buí bronta ar Chulam Morton Agus a Cull McBride tris fill ar an Páirc ní an unlí sealada níos lúthe sa sé tris taisteach an áit ibre 30 Meitheamh McCabe agus Watson an cínta go dúra sé fé a faointe héin a sé go maithana le héin ach níte sin tris stop chuir ar an áchar go díosa ní don go na cosaige seo bhfuil tatha agus paspántas do chreite a éiscinnta gin de fucking na séir ó Liam Watson tróna cíimiid sothe go maith waistigh do le héin agus cúpla méad ar elevéidir bheith sé chur thar sin deas ná ige fiú agus sin na 10 faointe tróna agus cúicín de faointí chur idir na fórnaige Piocasús go deasan ag Morgan Quinn agus bhfuil pointe leim sé go Donovan a hain níl chmáidtí a casa is tíimiisi ar dheis agus iondaois de Leitrim Meitheamh an Páirc na Liam Morton is stig an na háitiúd na Gavin O'Hagan Gavin háit éis rá faointe aimsiú de chur an Lory Meagher agus 15 nómtaí le himirt a chluasa agus chafarrán man dachasa bhfuil cumann na masa ar Warwickshire Leitrim a lorg puinte éigent agus seoin Watson níor bhfuil sé sin chum ascar bhaid leis ach tit sé den deach Dwyer tacht tras na ríist Ian Dwyer an fé leis an slittar a fiocasús ní féidir ha rock níos cruthe agus amach leis an slittar an bhuaigh cartna níana ábhrín fian a Páirc trasna an san ó McGee ach bhfuilte ní chrín an áirír ó McGee agus má láid tónta chu dam ní chastá bhrín debheith agus an slittar sa ó bhogad go tappaigh mar há sblanc éigent á lorg ag Leitrim ní léon faointe aimsethe go rimis ó rimis le hama agus bin puc séir ó Páirc go Donald gur túbhaid a cartan agus muile churacha leis an cluthe bhfuilte róáda agus
cínte ha smutan muín san na bhí nimmert Leitrim as I chéad le cailteachas sa tarna leasa agus níl rudaí treis mecht go madóibh in Meitheamh. I bheithar creidún tuairt a Warwickshire ar iarracht a honnar meach sa leasa agus hasasta go ha cíntú nimrófií an cluthe fé chunas mar hasasta go a hain as níidir trid níos mó a buchain na bristíocha. Bháil masan ó Meagher as an droig úsáitige ach droch fasan ar iar níor sa spásan. Caulfield, háfuinte sa chléig go díos aige lura go siú ceann thar se ghúlin a char se ghúlin is ar fór riil. Agus chnoc an muir cúil rudaigin tá stíomhaigh focail a bheith eile James Connors. Neadar cad a chnocail nó cad a dhéanamh an réidúir mar eall ar níl sé faic. Cé leis a stíomhaigh láirt más bhfuil ag tíon ggheart léine sé tacht amach. So, an muirtaigh líne ráil leis cábhail in nimróir agus tíon ggheart leis. Ban leabhar tuc amach aige. Sa sé leabhar sin tonadaí tháinig seach sé sin Colm McBride nis cad go dtíor go hála níach go mórna agus cén dathbheith ar an gáirta sa. Is gáirta buí ha brunta ag James Connors ar Colm McBride. Go má go na eiste dréitóirí a ghlacha le chóirle na muir cúil is na muir taobh líne. Mo chuí a chur stop leis an puc amach san. Kevin McGrath agus bhuaigh Kevin McGrath an puc sairsan de bhar chuir sé stop le glúiseacht Kieran Baxwell agus céimena so bhreis ag Baxwell. Agus bé O'Donnell an tuairt fé seo sé an baist. Agus a meis sé siúd an an I chéad pointe an tharna le aimsiúd a Leitrim a géir gácha le pointe scór rud éigin Carlú mar há an cluasa ag sleanúatha. Ceap muintear Warwickshire go tí Meagher fór riil agus tá agus buile sé sin de Leitrim is bheití sé ceapa go na róid le O'Donnell éon puc séir chu thar sin dres ná mar intre sa chéad le agus mar se Leitrim fós a lorug scór sa tarna le. Conor Byrne mac siar sa glanta go deas aige sus na Páirc lorug Moradi an na haibrin idir héananas O'Regan trónas sé O'Regan a bhuaige sin Collins glanta mac Collins agus níos bhfuil deis istigh ó Robbins níl leanna sé na secondí Derek neadar chuireach stop leis agus níos Carton tacht amach ha Moradi séir mas fé leis aimsiú bag Moradi agus inis Morton té fíor de air agus puc séir géilte ag Morton agus níd factréis meach de gceart le Leitrim sa leasa. Íireacht leisciúil agus carta buí brunta an réidúir Morton agus carta dearach an áras í carta buí feictige sa chéad le níor haithan an réidúir an slap don gomán san na thugse de Dean Brún agus há lá Colm Morton críochna ansa an tarna carta buí feictige carta dearach an áras níag son agus is cailúinte bheith an sa le Leitrim mar bhí sé go maith ina pucan amach. Níl éon treis meachta gceart an éair de Leitrim sa leasa. Agus há rudaí fáil níos dechar dóibh in éiste sí tíos go 40. Watson a thomáint chomh fadas gur féidir leis na náirde le Uniacke ach sé Conor Byrne ha hir an son
Cínú go mún Leitrim an Sliotar. Ach sin cad dinteige. O'Donovan ní féile siúdach machtú O'Donovan bhí go déal sa chéad le. Haid sort a snáb ná gasa ná riar sa leasa. Glanta go deas. Moradi attack. Buile da dinta go háil is begar. Ní smó dhéanamh é hain. Ní féidir láb chuirn Sliotar arís. Pas láb a trasna. Ó Lura Gavin O'Hagan. Bhí cúigar sa bhreis hir an son. Ag Warwickshire. Watson. Ní sé sás le cadach mucse. Agus Cownelia curtha mú. Bhís cumad súil ar Watson ar sechanéin. Díalta sa Lura gach bhí sé sásta Machtaráig. Ach níor hain sé leis cadach mucse James Clancy rinneamh. As Clancy inis. Agus a gúsáid an cumán gan áras ní échad a sin dhéanamh. Agus ní mín faic níos meas ná nuair tá fuair na caiiliúint nuair a thosníonn siad ag trid. Agus ag tuair builí is a caiiliúint smachta. Agus buile feite go Donovan straach sa cheann. Níor bhéon mailí sin nach ar bainteach le sin nach cínte fuair sé buile láidir. Agus an tá leis go clogad a chahabh aige. Kieran Boxwell Finera. Cíimiid fuair sé trascart bra díreach isteach sa fós. Agus níach an réiteoir an éachar cad a hála. An dá chamáin le bheith an dalamh. Agus Páirc fiáin an áíre ó David McGavern. Push lesa. Bheith ann le Leitrim a stáile. Bhí do bhair tríta bheith glic. Agus cárta buí eile, agus cárta Darach Brunta ar McGavern as éimreoir eile caiilte ag Leitrim an son. David McGavern bhí sé fian an áír leis an Páirc íonse san imirt deirg. Trúr déag mar se há fáic ar an báirt ag Leitrim. Agus is caiiliúnt é David McGavern dóibh. Tá sé tréis na rudaí bunúsach a dhéanamh féin marstíocha. Ach bhí sé sin a tacht na riir bhí sa caint fé fuair na caiiliúint smacht agus sin go dtíor chatta tréis tarlú le Leitrim le chuig nám nuas a dús báire dul an Morton agus an McGavern. Agus bert sa bhreis ag Warwickshire an féidir le Leitrim báide aimsiú. Puck séir haimse agus begar a béidir meachta dro báide agus 8 nóm an fáchas a chutha. Agus cíimiid an puck séir an sa peocha suas go deas ag O'Hagan meach tríd agus cínta chuireach stop le nach lúiseacht. Agus níhé O'Donnell hach an tuairt fé seo. Leis géal sé, cuma difriúil ar an glogad leis an grían air. Seach an O'Donnell a bhuaile íseal ach sa bháil friste hóhain ag Cremen. Agus buile déanach eile an son ó imreoir Leitrim ar fear Warwickshire. Sa imreoir sínta ar an dalamh leistigh an ínig ceirvéidir déag seachúin Moradi sé a stein sé rí mar thosathe ba Leitrim ach droch. Ceann curtha mú agus an dámhair cúil leis an lábh sínta machacha agus glúin carasta Liam Watson agus an réiteoir caint agus cínta cíimiid cárta eile agus seachún in deis aríiste O'Donnell níor bhuaite chomh maithí is gur hasú gus féchar Watson is díreach an son cumán scaoilte ó Morgan chuin bhuailte glúin Watson agus bhíon ceann castaige neadidir sé choibh sé meach leis an gomán ach cínte do bhuailte Liam Watson agus neadan is céan dathbheith ar an gáirta sa bert curtha an bar canna féin ag Leitrim agus cárta buí Brunta ar Morgan Quinn. Liam Watson Carcileor ha sé an leanúnt raig sin go má mar sé siúd ná riar a trééis an cholas a bhuachint
So Warwickshire leis an degín da fucking na séire chur sin drasná ige. Croke suas gidas. An so nach caiilte ríist agus gnáir sa bert sa bhreis ag Warwickshire san bert sa bhreis is seasamh hir na cúile Liam Watson duine chu. Siúhain Conor Robbins a lorga chéad pointach prúpáta agus an blokáta. Agus deire Croke suas a ríist ag Robbins a fear taobh stig do haisheimse ige. Croke suas a sé meachta gur a pointe sé sin McBride. Agus pointe eile agus áis an na pointí atá is Colin McBride an Conadaí tre sé pointe chuir in na fórne. Agus cíimiid blokáil úntach dinta Robbins ní bháin bouta bháin ach an tarna fáta ach lean Robbins a raig. Croke sé suasí is daimse sé McBride a chur thir sin dresná na níróid. Puck sé relegéite ag Leitrim agus mar riir le 5 nom le meacht an cumar an scéal go bíad Warwickshire a bheith go buachan chun Lory Meagher a ríist. Agus slapped an gomán feite go Donovan. Watson na degín the pointí. McBride, Uniacke, Caulfield, as Kennedy, Dromella scoráid tróna. Agus a sin Meagher yes, achas cum leis mo dachas o. An Clogson fós na macht. Croke suas gidas ag Doncha Kennedy, captain na fórne. Banta machaige. McGee féile se chéad pointe tróna áil búte steachtain teach níos cáidite go stitar tite steach a láh an Malloy. Agus Malloy ver sé siúd Grime cumán Ian Dwyer son. Bha sé gortathe bhfuil agus ní shred Ian Dwyer cad a hála. Feg roiir chéile bhínas a gif McGee te go má búte steach ceandain teach is féchar Malloy an sa. Bernse Grime cumán. Agus an titan sé an dalamh agus buinte puck sé ar hain. Is an dí trísteach an bharc Sean Hennessy i stig an áit Kelvin McGee Hennessy bud an glúine gáil tá siúd choirí ceiste meach sé an meachtamach ar an bharc an écht tróna bhar gortú cruisiit. Morgan Quinn mecht Shear a choréis an Timorsa Bresson here ag Warwickshire agus Dean Brown mútáta sé glantamach ag Brown. Conor Byrne an over dinta agus puck sé buite ige siú agus chluhima imre Conor Byrne ag ibre sé mar bhí cearta dinta ige an fid is smód an gluthe agus Neil Robbins féis mór an áildwig. Búisteach go tabig mar se a fós a bhóin amach go boidí aim siú. Dinta go maith ag Warwickshire bhfuil ní haid tre fé bhrúin is. Agus blokáid má dinta ag James Glancy. Agus is puck 16 méadar bheith ann agus ní chástaibh defrií inas a seothóg go tapig. An níach nom do gná an fáchas a chluthe is pean an breise in the rín. James Connors. Agus with the fire Páirc O'Donnell son, ná dinnig dearúd fós a tacht ar trí chlog or the vacha a gine duire a chur Nicky Rackard. Láúntacht tan séir na gimmert nu deisio dimmert a Páirc Chrócaigh. Agus deise go gan áras corn a chuirt leo bhile níos tachtaí in Páirc Chrócaigh.
O'Donnell a bhuaisteach daint séar a chachan a bhathó Cremen. Agus imrón for Airlead Kerry the nómatí sa bhreis. O'Donnell an sitar buitige den chéad bautas a chluithe ó nimmert. Ach daonse go cailíseachí. As cíimid cad a hála O'Donnell ceann das daint séar a chuistigh. Ach Cremen chmáinte súil géir an stitar. Agus Warwickshire is an unsaí ha fear taibhistigh. Ní féad le an stitar a chuiristeach I dro. Dwyer. Agus Conor Byrne a ríist a buchan puck séir da hain. Agus an stitar tucach an cín san réiteoir. Conor Byrne a bécach ar go chéin I meisteach sa cheanóg. Ní léin istigh sa cheanóg go fáil. Taon linn a thuistigh na Zach Moradi an Téas Lú. It's been a fire. Ar na himmert, ha sé buaite isteach. Buaite isteach daint séar ag Morgan Quinn. Cá ditig an slitter. Warwickshire tarach ar an slitter agus inis an tonadí. Ag lan amach ach ní bin an buile sfar. Agus inis chuin Quinn a ríist. Quinn ha Cowrige ó Donovan. Ach é buaite cíhánach aige. Agus amach inis le Kennedy. Kennedy agus buile das tucge sin slitter Byrne a fnach. Dinta go hanna bhar fad ag Byrne. Shear a dro McDermott. Bert sa bhreis here ag Warwickshire. Ag sin fá go siad a glanna an slitter san choéis gar fad. Buite go das tras na Páirc. Ha Dwyer Sayre, taobh sin is Dwyer an túir sé fé bháid na bheith sé sásta puinte. Déanamhteach ar máid ach puinte. Aimse ag Dwyer bhí fear taobhistigh ha tuairt amachta. Ach bhín ceachtar fád ag Dwyer tuairt fé hain. É tuaitige. Agus bin an immer Derek sa chluithe a Dwyer he sé tógad an Páirc. Sa stig in a háitiúd ná Pádraig Crehan. In Kennedy go ma, fen buc amach. Ag siúchúin is Colin McBride. Puinte bháin aimse ge ó hána séisteach. Trasna an son. Dro Joseph Maher. Ag Joseph as count das sheer ag siúd. Ag seocha Collins count daint séisteach ag dro Uniacki. Na féidir sí ach machtú ní féidir. Ag seochan is Crehan. Ach Carton na hagan amach sin slitter agus over Chrúig dinta. Ag Crehan ach an puck séir buaite ag Carton. Agus a Pauluniac macht an Páirc stig an na háitiúd ná Chris Convery. Agus Uniac puinte bháin aimse aige puinte das. Timpla chuig an nómat. A chur Kerry Flinted in the fórne. Genta go dasig McBride an slitter a bhuachant ach chur Donovan Brewer. Agus seochuin is Leitrim tachan cína an ghuail le tucha ba James Clancy. Agus an slacht an gomán ó Clancy. Harach taon téireach baithí sin nach níacha an réiteóra agus is puck séir isteach a bheith ann le Leitrim. An réiteóir gíor leart le Clancy chnoc sé an baiste agus dearng me cort eile gan expect an táil leis. Cort a buíart stáilm. Agus is cort a buí aintse. Cíimid a ríist an sothe. Sé bhuaig an puck séir.
As an clé anna leabhar fad an is láthar na huaire. Tuigeann Leitrim go an clé caiitecha ná riire. Neart donna de chur an Páirc ag Warwickshire. Ó dan le bhuaile íseal. Agus an chéad pointe aimse Sathairn le ag Leitrim. Agus thug sé 39 nóimetartha an pointe sanna aimsiú rud a anna ímach ar fad go háir nig an chéad le úntacha bhí acu. Bhíidir chun cín ag le hama ná dearúd. Búte chun cín a ríist ag Warwickshire's Crehan á lorug. Páda Crehan. Ní féidir sí ach machtú, caithfeadh sé stoppach an íseocha suas. Agus é Cartans a héin ag iar an deire úsáid chun spásúirt a bhéin íseocha suas. Cartan na Páirc. Agus sú sé peocha géine go fáil. Níl agus leisin an adóg séit ag an réiteoir. Agus áthas ar fad an muintear Warwickshire. An cluthe búite go é tuite go héil is go thomláin a chunig an taspántas úntach a bhí acu Sathairn le. Liam Watson ibar a 40 san sa réal na fáinne le 10 do pointí aimsethe a gceisiú. Achas dóch an scéal ná Leitrim agus an droch Tarna le a bhí acu sa trías ná ráidir ach an án pointe a bhain aimsiú Sathairn le. Rud atá anna íomá cíimeid an áthas mar muintear Warwickshire. Fuair an haidíochta suas le lads an am rachman sig over in Nottingham, Coventry agus Birmingham. Agus iad chósá sa do bhuad ar chur an Lory Meagher chomh fada siar le 2013 agus bíad seo an fuireann a bhar a chur an Lory Meagher in Líana. Do bhuad ar an chuig cluthe Craig Bouta agus do bhuad ar an chuig Anas Dairg do 40 nócha chuig a scoráil riimiis inniu agus scoráil ar 17 do pointí inniu chomá. Bhí Leitrim go maith sa chéad le ach an áiríre an Tarna le an áiríre i lig siasíad. Agus bhíidir go maith sa chéad le an áiríre. Páirc go dana go maith ónna focan na séir a Cahalló Donovan dhá faointe deasán imir dagson na dritháiricha Morton a Colm agus Liam. Bhíidir go maith fenna focan áir dagson bhí le héadí David McGovern, Conor Byrne a maith féin bristíoch ach stoch an rud a dastric Sathairn le an áiríre ná thosaigh Warwickshire a buachan na pocan amach. Ní raibh deachta malóid an fad céan na chuilis na pocan amach a gcuine na gaotha agus bhí Warwickshire go maith féin na bristíocha. Bhí líne le chúl anna bháidir go le John Collins go háire sa chéad le raibh a buachan scataiste drachas an Sathairn le é héin William Allen agus Donnacha Kennedy. Do bhuaile nach mór gach ile slitar a tháinig ina dro. Dairg le Kennedy captain na fórne. Point aimsiúd a héin sa chéad le sa sé meachsáil inis an chur an Lory Meagher a áardach. Agus anna lá amán na gcuine an son áiríre. Bheith churann Nicky Rackard a gcuin díobh don Illuíler trí a flog. Agus bheith churann Christy Ring a gcuin an son timpeall 5 chofáils nach chuléon ná an breise a gur Nicky Rackard. Agus Donnacha Kennedy an áirde nac le an tuachtarán a gan á Farélas a Warwickshire duine bheith slí saoil dro Seastánaí Orbán agus a slú a beag deas treis tachtaisteach ag Páirc a Chrócaigh. Bhí sé fluch líasa im le cléar maid nach an gríon treis tachtamach inis agus an gríon a tainmh ar imróirí Warwickshire stócha. Trua de imróirí Leitrim i gimmert de Páirc a Chrócaigh na hamán den chéad bouta riamh. Bheith siad bródúil as an taspánta sa chéad leach díomach sa Tarna le go háire mar curach imróirí don Páirc chomasa níhé sin an slí go dasíú a chlé a chailúint. Agus á spáil ar Donnacha Kennedy agus bulg duisce tucaige. Agus é gán thrí le cúpla focail aige da. Agus is roiimid saoilí Jerry Grogan.
Agus muinter Leitrim brasa, Warwickshire brasa there fad. Agus dúirte how se buchtan as uchtran hen gar ní an uchtran hen so uchtran on chuman blú lesbel. Agus an lá a gasúisteach lá úntacha sa no Páirc Croke agus anna lá amán a fós le pacht tróna. Be currn Christy ring níos déanaí a dí bo chuig a chlog nach trí a chlog. Be currn Nicky Rackard again le ardbacha a tuairtaigh dure.